Assalamualaikum Jumpa lagi di channel Bona Official Apa kabar friend? Insya Allah sehat selalu Terima kasih telah mengklik video ini Bagi teman-teman yang beragama Islam Jangan lupa salat lima waktu Salat berjamaah di masjid lebih utama Daripada salat sendirian di rumah uh, Insya Allah saya akan mengulang-ulang kalimat ini Insya Allah Oke, okay, uh, kali ini saya ada satu ustadz uh, Ustadz asal Malaysia Masih dari ustadz Malaysia uh, Yaitu ustadz Kazim Elias Ustadz Kazim Elias ini uh, salah satu ustadz yang saya suka, saya senang uh, karena penjelasannya sangat uh, detail, uh, sangat jelas, dan kadang-kadang uh, lucu, ya, <laughs> dan bagus. Dan tajuknya kali ini dari TH Film, rahasia pendekar Bujang Lapuk, ceramah 3 menit, Ustadz Kazim Elias. Uh, Bujang Lapuk ini film yang dibintangi oleh uh, Piramli, ya artis dari Malaysia yang saya suka ini. Sebelum nonton seperti biasa kita ikat dulu. Tiga pendekar Al-Qur'an. Tuan tuan Ramli. Ya. Piramli dia buat cerita pendekar Bujang Pendekar Bujang lapu Tentang perangai orang kita. Ya, ya. Tang mana? Kang dapat surat pada Cik Gurus. Hmm. Ajis kata, kata. sekali syair dah. <laughs> baca apa bunyinya. Al-Kisah Taib. Al-Kisah maka tersebutlah kisah Taib. Sang kancil datang beramai-ramai menghadap kuaduli yang maha mulia Sultan Fir'aun. Mana Fir'aun pakai Sultan. <laughs> Entah. <laughs> Dia Ramli dia buat bandingan Ada orang baca Quran, berlagu, bersyair, sedap-sedap. Yeah. Yang tukang sambuk di bawah tu pun oi sambut. Yeah. Tonton tengok, tengok orang dulu-dulu baca Quran. Wa oh. huwa suaranya mantap ya. Coba tengok yang di bawah tu. Bagus suaranya oh, Ustaz Razim. Cuba tanya hak tukar sambung Apa hal lah? Tak <laughs> Hak tukar berlagu tu pun tak faham Apa hal lah? aku pun tak faham Aku belagu eh. lah <laughs> ya. Ni nombor satu punya style baca Quran Ya <laughs> yeah, Dia tak tahu apa entah Tak tahu maknanya ya artinya ya Nombor dua Piramli buat Mai aku baca pula Bodoh kata dia Piramli baca tuan-tuan eh. Tak bunyi apa langsung Hey, apa Dilihat cara? dulu. Sebab mata tak bawa <laughs> Alasan Macam-macam alasan Bila suruh baca Quran Cirit, sakit perut yeah, Sebab mata tertinggal betul, betul. Bagi orang lain dululah Saya tak apa lah Bagi orang lain dululah Huduk tak ada lah apa yeah. Dia tak mau baca Betul, betul Masya Allah Sudin pula Sudin, sudin Sekali Arab Sekali Arab Walfadang fasirwe Walfadang fasirwe tidak ada eh wah kurma ya bu bu daripada apa tidak ada kurma kata ada kurma sudah kehabisan lagi nak buka puasa kata dia tumpuk tumpuk tai unta lain ditulis lain dibaca, lain dibaca ya. ada orang yang baca Quran merapu tentu. Okay. lari huruf dia lari makhraj Di belasak saja ni jenis manusia nunggu tiga ya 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 Tuan-tuan, Quran bagi kita dekat tapi jauh. Masya Allah. Di rumah kita, Quran. Bucu kata, awak Di rumah kita, Quran bersusun dekat almari. Di rumah kita, surah yasin bersusun-susun. Ya, tapi ya. yang kita jarang buat ialah membaca. Al Masya Allah, ini peringatan bagi kita ya. Oh, sedih. Betul. sedih. baca Al-Qur'an sesungguhnya akan datang sesungguhnya ia akan datang di hari kiamat sebagai syafaat kepada pembacanya hadis riwayat Muslim masya Allah masya Allah ini uh, singkat tiga menit tapi uh, tapi maknanya dalam uh, ada tiga style dan ini pelajaran dari film uh, ujang Lapu ya tiga jenis manusia tadi yang disampaikan dan kalimat-kalimat terakhir tadi yang mengena dengan saya ya. Al-Quran Al itu dekat tapi jauh. Al-Quran itu sering ada di dalam rumah kita, ya, e, bertumpuk-tumpuk, indah, tapi tidak dibaca. Masya Allah, ini sebuah teguran ya, peringatan bagi saya. Dan kita semua insya Allah bisa mengambil e, pelajaran dari video ini. Piramli, salah satu artis Malaysia yang saya suka dan selalu bermakna Dan film-filmnya selalu menimbulkan semangat Motivasi Bagi kita semua Insya Allah video ini dapat bermanfaat Bagi kita semua yang menonton video ini Jika suka video ini jangan lupa ya Di subscribe channel Bang Nafsara official Supaya dapat terus nonton video-video kita Insya Allah bermanfaat Insya Allah bermanfaat Salam sehat selalu dan Assalamualaikum